ekki þátt á? Já, hann og Silvi að fóru í ríkja á hann. Gekkja. Var eitthvað annað það sem ég þurfti að minna það já? Já, taka ekki með símana. Já, af hverju? Nefnir ekki að hafa endalist í símanum. Hafa það sem var svona old school. Já, mælum við það. En ég er að fara tilbúin, ertu með tjaldið? Já. Ertu með pilsunar? Já. Ertu með svefnpokana? Já. En gítari? Þetta er allt í bílnum. Please, í þessu veðri, við löpum þetta. Þar ég að fara að tæma bílnum. Segðu mér frá drauma heimi skaparans. Hvernig spádómarnir rætast og verða til. Hvernig myrkrið varpar tónum, hvernig tónið lýsist upp. Þú ert einstök, mögnu vera en aldrei ein. Hver er staðan á Otto og Silvíu? Nei, alltaf þeir sé bara vini, sko. Nei, hvað er langt í þig? Það er ekki alltaf langt í ykkur. Svo, hvað getið þið að drekka? Við getum Brussels! Otto, þið eru henni að lesla. Ábyggir ábyggir. Ég held öllu hérna. Ó. Æ, við getum bara að fara að ná því það eftir. Ég er svo döðþreytt eftir þess að hvað yngur maður. Hvað er svo fréttum við ykkur? Við erum byrjað að leigja. En gaman! Já, en hvað er fréttum við ykkur í Reykjavík? Dásamlegt. Ég get allavega ekki kvartað ennþá. Geðu því klíma. Já, ég var líka að fara í huga að fara að flytja. Nú, hvert? Kópavogn er að fara að flytja með Stjána. Æ, Stjána. Hann er svo leiðinlegur. Það er ekki að þú sért að fara að flytja inn með honum. Nei. Guð þessu lof. Hann var alltaf gett mikið að reyna við þig, var það ekki? Jú, og það var alveg vel þreytandi. Hann átti snabbt þetta daginn, ekki? Getum við hægt að tala Stjána? Æ, ert þú abbo? Alls ekki. Vilsum við sæðin? Það er bara að pæla. Otto, hvað er með mér að pissa? Ok. Segðu mér eitt. Ó, ég held að þetta var að fara mjög. Segðu mér að þú sérst ekki bara að fara að flytja upp land til þess að reyna við Silvíu. Nei, ég er bara að þú veist að koma smá stund frá Vestmannheim. Ó, gott. En þú vilt reyna við hérna, þá gerði það núna. Því að þá þarfst ekki að fara að flytja upp land eða fara að flytja inn með Stjána. En ég... Þetta er gaur, farð að hlæja. Af hverju? Já, treystu mig bara. Eldis út úr þeim aður, hvað? Já, eftir bara smá ykk og húmar. Þessi myndi ég ekki skilja. Jæja, er ekki eitthvað til ég að hella í þig? Það myndi aldrei spyrja. Oh my god, það var ekki Sverri Bergmann sem söng hennar Tarzan. Nú, hver í fjandanum þá? Stefán Fokkir Hilmarsson, hver annar? Já, gaurinn í skítamorar, þessi hérna. Sálinn hans Jónsbíns, hvað er að ykkur? Og akkur þetta með síma þinn? Ég er með 300 dagar strík á Snapchat. Ertu ekki að grína, Silvía? Hvað átti ég að gera? Skil hann eftir í Reykjavík eða? Ég vart að vel. Erum við alvörni að rífast á þetta? Heyrðu þetta? Eru einhverju fleiri að fara að koma? Ég beðið ekki neinum. Kannski ekki eitthvað einhver sömu hugmynd og ég þarf að koma. Já, kannski. Nei, hvað sé ég hér? Hvað eruð þið að brasa? Þarf ég að spyrja aftur? Bara smá svona útilega. Ég skil. En gaman. Já, býstu því? Er ykkur nokkuð samátt ég tilli mér að sjá okkur? Ég er að drepast í bakinu. Nei, bara tilli þau bara. Takk alveg fyrir.
Mikið er þetta nú huggulegt hjá. Takk. Já, er þetta brísirar? Já. Mætti ég nokkuð fá einn hjá okkur? Silvía réttu... Hvað heitiru? Ófegur. Réttu Ófegi einn brísir. Takk alveg herri. Herri, heldur þú opnar hann ekki fyrir mig líka, elskar mín? Takk. Hvað ert þú að gera hérna? Gott að þú spurðir. Sko, sjáið þið mig núna, hérna? Svona nú, ykkur að svara? Já, ætlaðslega sjáið þig. Vitlaust svar. Hvað viltu? Sko, ég kom hingað til að losa mig við svo lítið. Hókan, þarna. Hvað í honum? Vinur minn. Vinur þinn? Já, eða hluti af honum. Þegar þú segir vinur, er þetta að tala hund eða kött eða... Skólabróður minn. Hann átti það skilið. Hann svaf hjá konunni minni. Hvar kona þín? Ég losaði mig við hann í nótt. Sko, það tekur tíma að saga í sundur lík. Alla hann af, það var gaman að kynnast þeir að við vorum að íhuga að fara, það ég bara. Jajá, nei. Þið er ekki fara neitt. Þið er að fara að hjálpa hann. Hvað meinar þau hjálp? Sko, þið sjáum mig og ég sé ykkur. Og það er ekkert annað sem við getum gert núna. Hvað viltu að við gerum? Þið ætlið að grafa. Þú ert að grínast, er það ekki? Ég ekki öll augljóslega. Þú, hvað heitirðu? Áttú. Hérna, fyrst að þú varst að flýta þér svona mikið að fara, þá hérna... Það komdu hérna, ég být ekki. Og kannski best að þú byrjir. Þú, það er annar póki í bílnum sem þú ætlar að sækja fyrir mig. Vinnur, ekki fara á langt. Já, passa að það leki ekki blóð í áklæðið. Byrjaðu að grafa. Jó. Þetta getur tekið allan dag. Æ. Slækið bara á, stelpur. Þetta er ekkert mál. Abba, vinnur. Vinn bókan líka. Hvað ég er að gera við þetta? Býttu bara rólegur. Hver er Stjáni? Bara eitthvað krýpskur. Fucking Stjáni. Það er þetta að fara að leigja með hann. Steppur, er ekki með eitthvað að borða það hérna? Við erum með pulsur í bókanum. Já, ok. Hvað er þetta eitthvað vegan kjaftaði? Það verður að hugsa umhverfið. Já, umhverfið, já. Þetta er þetta hérna flottu staður sem að ég var valið til að kjalda á, sko. Ég fór nú oft í hérna útilegu með konunni minni og vinni mínum, hérna áður fyrr. Æ, Steppur, hérna, fáðu ykkur að drekka með mér, mér líður eins og fífli að vera að drekka hérna í, svona, fáðu ykkur að drekka. Fóruðu á marga staði? Já, við flökkuðum svolítið landið, sko. Sko, ég... Ég tók alltaf með mér hérna gamla
fermingarsveppóka mín. Og kona mín, hún gjörsamlega hata. Já, voruð þið gift lengi? Í ár hefði það verið, já, 15 ár. En við vorum eitthvað, við vorum saman eitthvað aðeins lengur, sko. Hvernig kynntust þið? Sko, það var hérna þjóðtíðina 2000. Já. Ég var á leiðin í gítapartí hérna tjaldhjá félaga mínum. Og það var eitthvað gaur á böggana og ég hérna hljópaði þeim og svona þóttist við að kærastinn hennar og svona var hann að draga henni í burtu og gaurinn sem að var að reyna við hennar, hann var ekki sáttu við það og kýldi mig og ég náttúrulega bara klikkaðist við það, stútaði gítarnum mínum á honum og hérna við svona hlupum í burtu þegar við sáum að vinir hans voru að koma. Þá nú ekki mikið úr gítapartínu það kvöldi. En hérna við veitum kvöldinu saman og nóttinni. Æ, hún var svo falleg. Hún var með hérna með lítinn kæk sem hún hérna nagaði á sér hárið þegar hún var stressuð og þetta fór alveg sjúklega í taugunar á henni, sko. En æ, mér fannst þetta alltaf eitthvað svo heillandi hérna, en bara þegar hún gerði það. Æ, hérna fyrir góð, hvað er ég búin að gera? Sko ég planaði ekki neitt að þessu. Ég veit að hún hélt fram hjá mér, en það er alls sko mér að gera. Ég held ekki að gera neitt að þessu, en ég kom að þeim og ég vissi ekki hvað var að gera, svo ég var bara komið með hamarinn í hendina. Það var blóð um allt. Ég vissi ekki hvað ég átt að gera. Sáðu hvað þú létt mig gera? Sáðu hvað þú létt mig gera? Ég veit ekki gera neitt af þessu. Þú þarf að drulla ykkur í burtu. Ég grefi þess að 10.000 skrúfið sjálfur. Hvar er skóflan? Hvar er djöfus í skóflan? Hér er djöfus í skóflan! Það er eitthvað af, það er eitthvað af. Ertu með gjaldið? Já. Ertu með pilsur? Já. Þú erum svefnpoka? Já. Oi, Yeah.
hvað er heilinn að hann er að segja? Hvað hann gáði maður að gera þetta? Sjómvarði var hann að það? Nei, þetta var bara skólaðurinn minn. Mjög dark. Þið sjáum mig og ég sé ykkur. Það er ekkert annað sem við getum gert. Hvað viltu? Að við gerum. Að við gerum? Aftur. Hvað var það gerðu við auglýsingar í bílum? Action! Mikið blæðarleir. Takk. Er það vatn? Æ. Snorrið með vatn! Ég er með vatn! Það líka að setja Silvi á... Nei, jú, segja! Vá, má! Það líka að setja í Silvi á það. Þetta er það núna fyrstu 80 sekundarum. Hefur elur þig! Hæ! Vá! Það brjálaði að segja. Action. Getum við hætt að tala um Stjóna? Þetta sem við höfum að fókusa. Já, nokkað, já, akkurat, akkurat. Fyrst, já. Já. Úfið er alveg brjálaður yfir þessu gergjana og Baldur sem ykkur stynduður að yfir. Movie magic.